Ibá RNC News. Aijja 15 tarík Julai 2014 Mongolbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Kiyoktor Rohingya Musolman ókkolore Mog ókkolor torfóttu zútha elzam. Mongdu elakar Rohingya Musolmanor mal sombottir uore hámla. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Kiyoktor elaka Nairong hoddé Musolman fara yíanor mazé asé dé Musolman ókkol bicí zulumor mazé. Kiyólla buli hoilé aijjattú hoekdin age óite ekkán muamala soli aiyédde. Ei Nairongor atrafor mazé asé dé Mog ókkole Musolman ókkolor uore elzam lagadde, Musolmane añárar bútore báñgi fellé. Halake yían misá hotá, bilkúl misá hotá, Musolmane yíanottú fak saf, Musolmane híin nógoré. Musolmane híin nógoré dé yíanor arekkán sóbut óilde, ei Mog ókkole elan goríbar 2-3 din age Nairongor Musolmanor hodún maiyafuain, ziín iskulot foré endilla hodún maiyafuain, far íbar mazé giíl, ze faror mazé bút raikké, far íbar mazé Moge enac bagina goijjé, ful bagan goijjé, ín besa kina goré. Ab iskulla maiyafuain ín ful kinibálla ar enac kinibálla buli far íbar mazé giíl. Giíl dé hé abostar mazé ei báñga fori roiyé dé bút ókkol maiyafuain íne deikké. Ab zettó niki Musolmanor uore endilla elzam ókkol lagar, maiyafuain íne hoódde nizor nizor bafaindóre báiyaindóre, hoódde añára folna folna miliyóre folna din far íbar mazé giílam dé añára tó bút ín báñga deikkí. Ab hotá yían zettó niki hoiyé, fulice ei maiyafuain ín hon hon giíl dé éçe, héndilla tuwái tuwái beggúnoré dóriyóre ehón bon gorí raikké. Tokriban 11 zon foijjonto maiyafuain aijja 2 din foijjonto ódde fulicor thánar mazé bon gorí raikké. Ar maiyafuain ínor boc 9 bosór óti loiyóre 13 bosór foijjonto. Héndilla gura gura hodún maiyafuainoré fulicor thánar mazé bon gorí raikké. Ab ínor maa bafe becá bicí dhoradde. Alla nogorók, Alla nogorók, ei gura gura masum bacca ínoré zodi ki atikka ziyól mari diyé hoilé, ei fuain ínor zindigi de befán ói zaibói. Hétolla tamam duniyar Musolmanore apil gorédde, ei beguná masum maiyafuain ziín niki dóijje, ínore ekka rehái goríbolla Allar dorbarot tuáñra beggúne dua goró. Arekkán zoruri hotá óilde, ei Kiyoktor elakar mazé ei zana fúna boro uggúa alem córiyotor, zibár nam niki Moulana Muhammod Naser, híbaré yó aijja 2 din foijjonto ódde fulicor thánar mazé ítara dhaki raikké. Ab kiyólla dhaki raikké, ki muamala de yían aijjó honókiye hoi nofaré. Goto hailla Mongdu Doino elakar mazé kessú Rohingya Musolman ókkolore fulice dóijje. Ab fulice íne Rohingya Musolman ínore hoódde, añárattú Rengunottú ei Mongdu elakar mazé thrensfar ói aite, prong ói aite, becá bicí duk ar becá bicí hostor baade aái fari de. Kiyólla buli hoilé, Borma hókumotor tamam ofisar ókkole e hotán hoóit fare de, ze honó uggúa hókumotor ofisar Mongdu elakar mazé zodi ki zimmadari adai goríbar mouka faiyé de óile, híte 2-1 bosóror bútore boro uggúa tuañgor ói zagói. Hétolla tuáñra hone holák thiañ holák thiañ diyóre zaibagói, toratori hoóde leissán di félo. Hás gorí hítara hoódde Mongdu elakar maincóttu thiañ loite kessú gorá noforé. E tui Bangladecór loiyóre endilla goijjós, héen uggúa lofzó hoiyó, 2-4 lák thiañ hoó toratori neeli zagói. Fulice héen hoói hoóire manúic ókkolottu hoóde thiañ ókkol gunári loór. Arekkán hotá óilde, ei ze fothu ín niki dahá zar, iín óilde Kullumor hodún maincór fothu, hítara tará khem buli hoóire, yáni mujrim, decór mujrim buli hoóire, Borma hókumote hítarar hodún fothu mariyóre, Kíladongor hodún maincór fothu lagail de híinor zagar dhákottu ítarar iíno lagai diyé.